Нобэ, гъатхэпэм и пщыкӏуплӏыр, Адыгэбзэм и махуэр ди Федерацэм хэт Адыгэ Хасэхэми дэри къалэ зэпэщхьэхуэхэм щыдогъэлъапӏэ. Адыгэм ди хэку дагъэбгынэу къыдащӏылӏа лъэпкъгъэкӏуэдри дыхагъэшыпсыхьыжын мурад яӏэу дыздэкӏуа хэкухэм я щӏыналъэхэм зэбгрыдзауэ дызэрыхэтӏысхьари адыгэбзэмрэ ди щэнхабзэмрэ кӏуэдыжын шынагъуэм ирагъэуващ. Ди хэкужьым ис республикэхэм ис адыгэхэри, адыгэ нэхъыбэ зэрыс Тыркум къыщыщӏэдзауэ диаспорэ здэщыӏэ къэралхэм исхэри дызэлъэӏэсу, дызэкъуэувэу, цӏыхубэ гупсысэ къыхэтлъхьэу, бзэр зэрытфӏэкӏуэдынкӏэ хъуну шынагъуэм дызэрыпэлъэщын ӏэмал къэдгупсысын хуейщ. Абы ипкъ иткӏэ адыгэу дуней псом хэпхъауэ щыпсэухэми къарууэ диӏэр зэхэтлъхьэу, дызэкъуэувэу делэжьын хуейщ. Ди бзэр ди хэкужьым деж щӏэныгъэ, литературэ, гъуазджэ, политикэ и лъэныкъуэкӏэ зэрызиужьым емыщхьу, нэгъуэщӏ зыгуэрхэмкӏэ зэикӏ мыхьэнэ иӏэу пхуэгъэпсэунукъым, зебгъэужьыфынукъым. Хэкужьымрэ Тыркум щыӏэ адыгэхэмрэ итӏанэ адрей диаспорэ здэщыӏэ къэралхэмрэ бзэ, гъуазджэ, литературэ и лъэныкъуэкӏэ едгъэкӏуэкӏ лэжьыгъэхэр нэхъыбэ щӏын хуейщ. Хэкужьым зэрыщытым емыщхь щытыкӏэхэм ди бзэри дэри дызэрилъэхъэнур тщӏэжу дыщытыныр хэхауэ мыхьэнэ ин зиӏэ ӏуэхугъуэщ. Ди университетхэм къыщызэӏуаха адыгэбзэ къудамэхэр, курыт еджапӏэхэм адыгэбзэр къыхэпхыну хуит зэращӏар, мы гъэми иужь дыдэ ди федерацэм и жэрдэмкӏэ кърагъэщта Halk Eğitim Merkezleri зи фӏэщыгъэцӏэ къэралым и цӏыхубэ гъэсэныгъэ купсэхэр ди анэдэлъхубзэр щрагъэдж курсхэм щӏэгъэкъуэн къахуэхъуну мис апхуэдэ ӏэмалхэр ди цӏыхубэм къызэрагъэсэбэпынум елъытауэ ди бзэр зэрыпсэунур икӏи зэрефӏэкӏуэнур дигу идгъэлъын хуейщ. Мы ӏуэхугъэм теухуауэ ди адыгэ унагъуэхэмрэ ди цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэмрэ къалэнышхуэ я пщэ къыдохуэ. Бзэр мыкӏуэдыжын щхьа цӏыхухэр абы ирипсалъэу, унагъуэхэм ар щахъумэу, цӏыхубэ зэгухьэныгъэхэр абы елэжь къудейкӏэ узыпэлъэщын ӏуэхугъэкъым. Нтӏэ, щхьэусыгъуэ гуэрхэмкӏэ утыкум къызэритлъхьащи, ди бзэр, ди хабзэр хъумэнымкӏэ ди гуныкъуэгъуэхэр, ди лъэӏухэр демократикэ хабзэм тету бэдаущ утыкум къитлъхьэн хуейщ. Икӏи абы ехьэлӏа къэрал унафэщӏхэм ядедгъэкӏуэкӏыну зэпсэлъэныгъэхэр хэхауэ Европэ Зэкъуэтым и лъыкӏуэтэныгъэхэм къихьа фӏыгъуэхэм зегъэужьын ди лэжьыгъэхэми къыпытщэнущ. Лъэпкъыр кърамыдзэу хэгъэшыпсыхьыжын политикэхэр иджы нэхъ кӏащхъэ зэрыхъуар унафэщӏ нэхъыщхьэхэмрэ щӏыпӏэ унафэщӏхэмрэ ӏуэхугъуэ зыкъомкӏэ къытхуащӏ дэӏэпыкъуныгъэхэр ди гуапэ мэхъур. Апхуэдэ щытыкӏэр адрей бэдаущ зэгухьэныгъэхэмрэ цӏыхубэхэм яхэӏуэныр ди хъуэпсапӏэ нэхъыщхьэщ. Демократик цӏыхубэ щытыкӏэхэмкӏэ бзэри, щэнхабзэри, щыӏэ псори хъума хъун щхьа бэдаущ зэгухьэныгъэхэр дэӏэпыкъуныгъэм къинэмыщӏауэ пщэдэкӏыж зыхуагъэувыжын хуейщ. Иджыри къыздэсым къэрал лэжьапӏэ ӏэджэм ядедгъэкӏуэкӏа зэдэлэжьыныгъэхэм хуэдэу лӏэщӏыгъуэ ныкъуэ хъуа ди зэгухьэныгъэ къэухьымкӏэ мыпхуэдэ демократик еплъыкӏэхэмкӏэ бэдаущ зэгухьэныгъэ псоми дадэӏэпыкъуну дыхьэзырщ. Мыбы и япэ лъэбакъуэу ТРТ жыхуиӏа къэрал ТВ-м адыгэбзэкӏэ зы канал къызэӏуахыным теухуауэ илъэс ӏэджэ щӏа ди лъэӏур ягъэзэщӏэну иджыри дыщогугъ. Ди бзэр, ди лъэпкъыр тхъумэжыным теухуауэ зы лӏэщӏыгъуэрэ ныкъуэм дызэгъусэу дыздэпсэуа адрей лъэпкъхэм хуащӏ дэӏэпыкъуныгъэхэр ди гуапэщ. Цӏыхубэ зы мащӏэм зэзэмызэ къаӏэт псалъэмакъ ӏейхэр щӏэныгъэншагъэм къыхэкӏыу къыдолъытэр. Демократик гупсысэкӏэ зиӏэ нэхъыбэм къыддаӏыгъыу зэрыщытым къыхэкӏкӏэ псалъэмакъ ӏейхэр дыдодзыхыр. Ди къэралым и демократик гъащӏэм зиужьыныр дэтхэнэ зы лъэпкъым дежкӏи фейдэщ. Мамырыгъэм къару къезытыну гъуэгури аращ. Апхуэдэ гурыщӏэрэ гупсысэхэмкӏэ Тхьэм къыдита икӏи ди къэралым и щэнхабзэ къулеягъэу щыт адыгэбзэр иджыри гъатхэпэм и пщыкӏуплӏ куэдкӏэ дунейпсо цӏыхубэхэм я хьэкъ, я зэдэӏэпыкъуныгъэхэм хуэкӏуэну си фӏэщ мэхъури, си гум къыбгъэдэкӏыу адыгэбзэм и махуэмкӏэ сынывохъуэхъу. Хьэгъундокъуэ Яшар Аслъэнкъая, Кавказ Адыгэ Хасэхэм я Федерасионым и тхьэмадэ нэхъыщхьэ.